Kha sajaknai, kha yokjaknai mangpili kasai phaikha. Thangnai 10 tarik June 2024 salmari salo Jampuijala Rwngkhor Private Hostel nogo langma arimani takhuk John Jamatia. Rwngnogo pori tongjajao Sudunyo school o. Obo haino class bini class 4. Obo hai kheno umor komo langma choma bai tabuk nukhungo kha khamlaijak. Obo haino bwswkangni July 7 tarik Robibarni salo bini langma chomani no muitu khwlaiwi 13 din panda khwlainani tabuk thangwi tongo. Abono joto nuknai sinai lukurok, jotono kha gwnangrok o pandao phaidi hinwi kha bai khuk bai kobokha. Obo haino koktwmao saimankha, Killa RD block bai khe khopjak Kolongkai kami. Joto takhuk tei bukhuk chong kha gwnangrok norok borokno khairokjagwi chubana muchungkha hinkhe jotono kha kuar khwlaiwi chubadi hinwi GPay number bo rwjak tongo. GPay number wngkha 9862267462. O number o chubakha hinkhe no bongni nukhungo rang hapainai bebakno. Tamkhe panda khwlainai tabuk buma buphasong bokhorok hai khe ba amang chimang chajak, mokolni mwktwi kaikya, bwchanai kwrwi. Joto takhuk tei bukhuk chong norok sinai nuknairok jotono kha kuar khwlaiwi mokolni mwktwi huchanani bagwi Tiprasa wngwi jotono chubalaidi hinwi koikha nukhungni bisingtwi. Joto phaimanai, joto kha gwnangrok o pandao phaiwi jotono kha kaham yapha paidi hinwi kobokha nukhungni bisingtwi. Obo haino takhuk John swngcharno yakar thangma bai buma kha khamjak. Tam kok saka nainai. Jotono khulumbai luku bororokno, ani takhuk bukhuk chongno khwna roibar khwna ani bwsani srado tero panda. Jotono phaibaijadi, ang bwkhwrwi bikhwra. Bui luku borok ano chubabaimani bagwi ani bwsani panda ang khwna khainai tongo. Luku borok jotono phaibaidi. Kwrwi phano, phai phano naiphaijagbaidi ang bahai khe tong. Bwsa masa kwmamani dukhu boliya ani. Luku borok jotono khulumbaio, phaibaijadi. Kwrwi phano bahai khe buma bupha tong. Bono phano phainai phaibaijasidi. Master sono bo ang sajago, phaibaijadi. Tei ani babuni satro bodol sono bo ang koijago, phaibaijadi. Ani bwsano nagwi khwnano last ani bwsano nai phaibaijasidi.